kus ta vahepeal, kus ta jalgab? Ole ta paab seal ära, siis paab sõrk. Ära alusta jalaga. Noh. Ilu. Noh. Ilu. Ära alusta jalaga. Oh. Mängime seda. Noh. Järgime ühemi. Ja mitte ära kusik. Noh. Võid Katsoma käed välja keerata, sest ülevad kaudu. Ja lähed siis lansid välja tagasi. Teed mine välja tagasi. Ma vasak ja keest läbi. Tarkane keerata. Ise nööd lahtada. Rausa keestus üle. Kättega torta. Ülele rausa. Hüva ased loon. Kättega. Koos. Nii loon, kus te mängi. Kättega. Pane natuke surve kättega peale. Ära viima, mine välja, mine välja, mine välja, mine välja, mine välja. Lase käsi. Too käsi näo ette raamiks ja mine ära. Teeme tasu lahti, mine välja. Teen, lähed püsti tagasi. Keha on vaja püsti. See sirku kõige ülesse. Teemale. Paremale poole, raskus paremale peale, raskus paremale peale. Raskus paremale, kõvasti raskus paremale peale. Ja istu parema jala peale. Võta see jalg seal puuri järjest üleval. Ära võta. Ja istu ilusti parema jala peale. Raskus peab selle peal kõvasti olema, Sten. Sten, kõvasti istu parema jala peale. Nii, väga hea, et selle alla tõid. On su jalati jangisse pandud. On jalati jangisse, Sten. Jah, väga hea, see on. 30 sekundit see. Action! Istu ära sellise.
maali jäi sulle? 24. Stop! Siis käsin hyvän asettoon. Nyt hakkaat töyttämään. Noin! Töyttämään. Ei. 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 Ei
paikin tuomariäänen 3-0, sininen kulma Sten Saarimäen.